Okay. We ballin' every night, baby. Whoa, keep on talking, no shame in my game. I'm a fiend, I'm an addict. Who I'm knocking that door. I told him I got that. There's a vlog going on. Ndimqobe kwazi vlogs zakho ndibele kumntana. Futhi kuselala bayazi bakuselala ina. Aqala ungayazi. Awufake le ngalo wena. Nanke. Fa. Tusingene yaphakathi. Kani niphe inyama ndoda? Yo ayiselo nqatha hayi lena mabhanana yu itheni nje? Ingathi dumbe yonke nje le nyama. Sho, hayi ngcono nehlungu le. Abandinifotile nje. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kasana, I hope you're right. Sinomgidi sanekhaya siyakhupha igwegwe namhlanje sixhala nehagu kunzima apha guys andizikwazi nothetha kakhulu because wow kubusy. Ngithi inyama yakho inyama. Utya inyama sana. Ezika YouTube ngoku. Yo, yandidika ngubani ke lento. Kunika YouTube funeka ugqobise ifowuni. Kufuneka idlale enze izokwazi udlala eTV. Kaniyizele nomthetho niyizele Nakutsho ngoku ningachitha amanzi awini beninanazela. Kutsho ngoku loo nto bechitha amanzi. Hey guys, kesana. Sasa ukutya kwerha lapha. Nje khona into nokuhleka ntoni. Suba pata into ruta. Lube umuntu right. Okhala. Sasa ukutya endlini kwala kesana guys nanke. Phethe le ntombazana asidinwe guys ngiyabona ngityafile ndidinwe nyani ndidinwe down. Bazana for vlog lana ngomsusana yo dini kwesana yo keke. Dizela mato divela khona Wow! Ufota nale ndidlindishe. Ewe, yazi lento mancane ibuka. Yebo sifuna uzenza ngoku. Siyabe siyahlalana qha ngoku yolala. Abana basekhaya. Ndijonge nangoku unxakisa loba
kwangelenzina Sela kwangelenzina Sela Alikwe Alikwe Akalale Isele Isele Nje andifumana nexesha lothetha andibhizi kulo mdidi bendisetafileni ndikhande ndenza necontent eninzi but zawukwenza nenye icontent kweminye imigidi enza i-athenda guys ndidinwe nyana xana kondigadiswe umntana because kalo mna ndiseli so ke ndigadiswe umntana apha ndazongiseli ndiyabora Bye-bye.